инсанасул тӀабигӀат, режи, цо жиндие пайда бугеб жоялде ракӀ гьетӀулеб букӀунелъул, батӀалъи гьечӀо гъоб дуниялалъул пайда бугеб жо, батӀалъи гьечӀо гъоб ахираталъул пайда бугеб жо. Дие бицине бокьун буго тӀарикъаталде лъугьарав чиясе ругел пайдабазул. Аллагьасул калам Къуръан авалалдаса ахиралде цӀун бугин абизе бегьула, Аллагьасде руссарал лъикӀал чагӀазда нуж нахърилълъа абун ахӀулеб. Гьездасан буго гьаб цо аят: «اتبع سبيل من أناب إلي». Диде руссарал чагӀазул нухалда нуж нахърилълъа абун. Нилъеда лъала лъиениги балъгояб жо гуро, Аллагьасул вализаби абула, Къуръаналда рехсарал чагӀи руго, рукӀунел чагӀи руго, кидаго рукӀине ругел чагӀи руго къиямас къо чӀезегӀан, гьеб гьечӀеб заман букӀунаро. Вализаби гьечӀонани дуниял пасалъула, гьез ккураб жо букӀуна гьезул хӀурматалъе гӀоло, Аллагьас цӀунараб жо букӀуна дуниялго. Гьел ккола бищун Аллагьасде цӀикӀкӀун руссарал, бищун Аллагьасде цӀикӀкӀун мутӀигӀал, бищун Аллагьасдаса цӀикӀкӀун хӀинкъарал гӀадамал. Хадубги цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаз гьикъараб мехалъ, цо пуланав чи вугин, кутакалда мунги вокьулел, дур цересел асхӀабзабиги рокьулел, лъикӀал чагӀиги рокьулел, амма квешал гӀамалал гьарулев. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «هو مع من أحب». Гьев жиндие рокьарал чагӀазда цадахъ вахъине вуго къиямасеб къоялъ абун. ТӀахьазда хъвалеб буго, гьеб хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб къоялдаса рохараб къо асхӀабзабазе букӀинчӀин абун. Щай гъоб? Гъозда жодода лъалелъул жодое Бичасул авараг кин вокьулевали. КигӀан кутакалда вокьулевали гъозда лъалелъул, гьелъ гьагъалдасаги рохараб къо гъозие букӀинчӀила. Цинги гьелъ букӀуна тӀахьазда хъван, рокьаралгун цадахъ рахъунин абун. Хадубги тӀарикъаталда жаниб тӀоцебе устарас малъулеб жо буго шагьадат. Шагьадат битӀизе малъула. Щибаб вирдалда гьабулеб жоялда цебе лъабго нухалъ шагьадат битӀизе малъула. Гьелъие гӀилла буго, хасго нахъ заманалда гӀадамазухъа гӀемер ккола, чи купруялде кколел рагӀаби кӀалдиса уна, чи купруялде кколел черхалъул гӀамалал черхалъ гьарула, чи купруялде унел игӀтикъад, рекӀел чӀей букӀун чиясул гӀемер. Гъоб гӀилму гьечӀолъиялъ нилъеда гьечӀин тараб жо чанго букӀуна: кӀалзул рагӀаби, чорхол гӀамалал, ракӀалде кколел жал, чи купруялде унел. Чи купруялде анани, исламалдаса ватӀалъула, исламалдаса ватӀалъани, гьесул чӀужуялда цӀар ккола, чӀужуялда цӀар кканани, гьев зинадулъ вукӀуна, гьесул лъимал къватӀулъа лъимал рукӀуна, кӀудияб гӀемераб пасалъи тӀаде бачӀунеб жо букӀуна гьеб. Гьелъ тӀоцебе малъулеб жо начинающий муридасда лъабго нухалъ шагьадат битӀи букӀуна. Радалисаги, лъабго нухалъ бакъанисаги. Гьелдасаги кӀудияб пайда, гьелдасаги кӀудияб талихӀ чиясе щиб букӀинеб? Хадубги, истигъфар. Истигъфарги, салаватги, зикруги лъабабго жо. ТӀоцебе астагъфируллагьалъул магӀна щиб? Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьаби. Тавбу. Къуръаналда гӀемерал аятал руго, аварагасул хӀадисал руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца тавбу гьабе абулеб. Дицаги къоялда жаниб 70, 80, 100 нухалъ гьабула тавбу, нужецаги гьабе. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون, нужеца киназго тавбу гьабе. Мунагьал гьарураз гьабе, гьаричӀез гьабуги абулеб гьечӀо, кинацаго тавбу гьабе. Цинги гьелда жаниб буго тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул амруялда нахърилълъин. Гьабулеб гӀибадаталъул Аллагьас гьабе абиялъ амруялда нахърилълъун гьабулелдаса хирияб гӀибадат букӀунаро. Цоги жоялъе гӀоло гуреб, гӀицӀго Аллагьасул амруялда нахърилълъин. Гьеб нияталда гьабулеб гӀибадат букӀуна бищун тӀадегӀанаб гӀибадат. Гьениб жаниб буго тавбу. Гьениб жаниб буго мунагьал чури. Гьениб жаниб буго хӀажатал тӀурай дуниялалъулги ахираталъулги. Щайгу, кинабниги хӀажатазул БетӀергьан Аллагь вуго. Ахираталъул хӀажаталги Аллагьас гурого тӀураларо, дуниялалъул хӀажаталги Аллагьас гурого тӀураларо. КӀиялго хӀажатазул БетӀергьан Аллагь вуго. Аллагьас нилъер дугӀа къабуллъунгутӀиялъеги, хӀажатаб жо дуниялалъул букӀа, ахираталъул букӀа тӀубангутӀиялъеги, аслияб гӀилла буго нилъер мунагьал. Гьелъ гьеб тавбу гьабураб мехалъ мунагьал чурула. ЦохӀо нухалъ «Астагъфируллагьаллази» абунани, «أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абунани, гьев чиясул рас хутӀичӀого мунагьал чурула. ЦохӀо нухалъ абунани. ГӀалимзабаз гъолъие мисал бачуна, цо авария ккараб бакӀалда машинаялъул цӀер букӀунарищла щущан трассаялда. Гьагъадин чиясул мунагьал щущазарулеб цохӀо нухалъ гьеб жо абураб мехалъ. Мисал бачуна гъолъие. Гьеб жо бищун гӀодовегӀанав муридас 100 нухалъ радал, 100 нухалъ бакъанидал абула гьеб жо. Хадубги гӀемерал аятал, хӀадисал руго, тавбу гьабураб мехалъ ризкъи гӀатӀилъулин абулеб. Бищун жакъа нилъ хадуб лъугьараб жо буго дуниял, магӀишат, ризкъи, нилъее гӀемерлъизе бокьараб, гӀатӀилъизе къваригӀараб, гьеб ризкъи гӀатӀилъиялъе бищун кутакаб жо буго тавбу. Аллагьасул ризкъиялъул рагьу къан букӀуна нилъер мунагьаз. Тавбуялъ рагьула гъоб. Гьединго мунагьал чурун толаро унго-унго рукнубиги шартӀалги тӀубараб тавбату насухӀ, бацӀцӀадаб тавба бугонани, гьев чиясул мунагьазул бакӀалда Аллагьас гӀибадат хъван батула. Гьабизего гьабичӀеб гӀибадат батула гьесул цӀадирабазда лъезе мунагьазул бакӀалда хъван. Лъил? Тавба гьабурав чиясул. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Мунагьалдаса тавбу гьабурав чи мунагьго гьабичӀев чиясда релълъун вукӀуна, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадубги кӀиабилеб аварагасда битӀулеб салаваталъул хиралъи. Гьанже гъоб, астагъфируллагь гӀазим, гъоб тавбаялъул рагӀабазда жаниб буго. ГӀемерисел гӀалимзабаз абула: «Исмуллагьил агӀзам». Ай, гьаб Лайлатул Къадир гӀадин, рузман сордо-къоялъ букӀунеб дугӀа къабулаб сагӀат гӀадин, гьагъадинаб Аллагьас нилъедасан балъго гьабураб, бахчараб Аллагьасул цӀаразда гъорлъ буго цо цӀар, гьеб цӀаралдалъун ахӀи банани, бокьараб жо гьагъаб сагӀатан къабул гьабулеб. Амма кинаб цӀар бугебали нилъедаса бахчараб, балъго гьабураб. ГӀемерисел гӀалимзабаца Лайлатул Къадри Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10-лъ букӀунила абулеб гӀадин, элъулги витрабазул сордоялъ букӀунин абулеб гӀадин, гъодин гӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго, Ал-ХӀайюл Къайюм абураб кӀиябго цӀар, гьеб бугила Аллагьасул Исмуллагьил АгӀзам. Жиндалъун ахӀи банани, бокьараб жоялъе жаваб гьагъаб сагӀатан гьабулеб. Аварагасда битӀулеб салаваталъул Аллагьас абулеб Къуръаналда, жинцаги битӀулила аварагасде салават тӀоцебе. Жиндир малаикзабацаги битӀулила, нужецаги битӀейила. Амру гьабулеб буго. Аллагьасул салават битӀи аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалалъ нилъеца гӀадин, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад» абун битӀулеб жо букӀунаро. Аллагьасул салават битӀиялъул магӀна ккола гъосие рахӀмат цӀикӀкӀинаби, гъосул даража цӀикӀкӀинаби, гъосда цӀоблъи, гъов кӀодо гьави. Гъодинго букӀуна цо-цо гӀадамаз балъаргъулеб, цинги дов аварагасдейила тӀоцебе жаназадул как Аллагьас бан бугин абураб жо азда батараб мехалъ, цинги тӀарикъаталъул чияс абун батараб мехалъ балъаргъула гъоб. Цойги чияс абун батун букӀарани, кӀваргицин гьабизе букӀинчӀо жо гъоб. Эбила кибила хъван бугеб, Аллагьас жаназалъул как кинила балеб? Аллагьас салават кинха битӀулеб? Цинги гъоб жаназалъул какалъул магӀнаго буго дугӀа. Хасго жаназалъул как буго полностью дугӀа. ДугӀа магӀнаялда буго гъоб жаназалъул как байила абулеб жо. Гуругун аварагасул жаназаялда нахъаги эхетун, нилъ гӀадин, цинги Аллагьу акбаралги абун, как балев чи вукӀунаро Аллагь. Гьеб магӀна гуро гъолъул. Цинги гьединго Аллагьас абулеб буго, гьав аварагасдейила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀо салат битӀарав чиясдейила, жинца 10 битӀизе бугила. 10 битӀарасде 100 битӀизе бугила, 100 битӀарасде 1000 битӀизе бугила. Десятикратно жинца салат битӀизе бугила аварагасде салат битӀарав чиясде. Аллагьасул салаваталде данде жо бащалъулищ бокьараб гӀибадат? Аллагьас битӀулеб салаваталда бащадаб жо букӀунищ? Гъобго магӀнаха гъобаги, цинги гъо чиясде салават битӀизе бугила абулеб жо, гъосул мунагьал чуризе буго дица. Гъосда дун тӀаса лъугьине вуго, гъосда дун гурхӀизе вуго, гъо дица кӀодо гьавизе вуго. Хадубги гъолда жаниб буго гъобго бищун хирияв гӀибадатлъун вукӀуни имтисалул амри, Аллагьасул амруялда нахърилълъин. Дицаги битӀана, дир малаикзабацаги битӀула, нужецаги битӀе абун амру гьабулеб бугеб нилъеда аварагасде салават битӀизе. Гьеб салаватги 100 радал, 100 бакъанинда суткал жаниб 200 нухалъ битӀула тӀарикъаталда вугев муридас. Бищун гъоркьехунав, начинающий муридас. Гьеб салаваталдасаги мунагьал чурулеб жо цойги гьечӀил авал, хӀатта тавбуялдасаги цӀикӀкӀун мунагьал чурулеб жо бугила аварагас битӀулеб салават. Хадубги аварагас битӀулеб салават бугила, аварагасул хӀурматалъе гӀоло кинисан битӀаниги, хӀузур гьечӀого битӀаниги, рихьдае битӀаниги, какичуричӀого битӀаниги, кинисан битӀаниги къабул гьабулеб жо. Бокьараб гӀибадат, гъолъие хӀузурги къваригӀуна, ихласги къваригӀуна, цинги ниятги бацӀцӀад букӀине ккола, рукну-шартӀалги рукӀуна. Аварагас битӀулеб салаталъе щибниги шартӀ гьечӀо. МутӀлакъго къабул гьабулеб жо буго аварагас битӀулеб салат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лъабабизеги зикри. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Узкуруллагьа зикран касира». Нужеца Аллагь гӀемер рехсе. Амру гьабулеб буго нилъеда. ГӀемер рехсе. Цинги Аллагьас абулеб буго: «Фазкуруни азкуркум». Нужеца дун рехсе, дица нуж рехсела. Аллагьас абулеб буго: «Ана жалису ман закарани». Дун рехсарав чиясда аскӀов гӀодов чӀола дун, гьесул гьалмагъ вуго дун. Дун рехсолев чиясул. Аллагьас гьалмагълъи гьабиялдаса кӀудияб жо щиб букӀунеб? Цинги Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда гьарулев, я БетӀергьан Аллагьила, цо бищун кири бугеб хирияб жо малъейила жинда. Аллагьас абулеб буго: «Ла илагьа иллаллагь» абейила. Цинги кӀицӀул-лъабцӀул такрар гьабулеб буго Мусаца: «Гурилаха, БетӀергьан Аллагь, цо букӀунарищ гьеб бугилаха, кинацаго абулеб жо бугилаха, киназдаго лъалеб жо бугилаха гьеб, цо лъиениги кьечӀеб, бищун хирияб, цо тӀокӀаб цо жо малъейила жинда». Гьебмехалъ абулеб буго Аллагьас Мусада: «Я Мусайила, анкьалго зобалги, анкьалго ракьалги цӀадираялъул цояб рахъалда лъунани, цохӀо абураб ла илагьа иллаллагь цояб рахъалда лъунани, гьаб ла илагьа иллаллагь бергьине бугилаха. Гьелдаса хирияб жо гьечӀила, гьеб абейила дуца». Гьеб жоги гъобго къадаралъ 200 абула. ТӀоцебе тӀарикъаталъ лъугьарав чияс, суткаялда жаниб. ЦохӀо нухалъ абунани, алжаналъе лъугьунилан абун хӀадис бугеб жо буго гьеб. Ну, гъолъул букӀинарищха цинги ракӀ-ракӀалъ абизе кколила абулеб магӀнаха. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман ташаббагьа бикъавмин, фагьува мингьум». Цо пуланал чагӀазда жинца релълъенлъи гьабурав чи, гьев чи эздасан хъвала, эздасан рикӀкӀуна. ЛъикӀал чагӀазда релълъенлъи гьаби, гъозда нахърилълъин. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «АхӀаббул агӀмали илаллагь адвамугьа ва ин къалла». Бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамал буго течӀого, тӀачӀун, даимго гьабулеб гӀамал. КигӀан дагьаб бугонигил абун хадуб тӀадеги жо балеб буго. КигӀан дагьаб букӀаниги. Нужеца хал гьабе, тӀарикъаталда гьечӀев чиясги рехсезе бегьула Аллагь. Гъос рокъов цо свободный вугеб заманалъ, я къаси цо сордо борчӀулеб заманалъ, тӀубараб сордоялъ Аллагь рехсезе бегьула гъос, салаватги битӀизе бегьула гъос, зикруги бачине бегьула гъос, цинги тавбуги гьабизе бегьула гъос, Къуръанги цӀализе бегьула гъос. Амма цо занят вугеб заманаялъ, цо бакӀалде ине ккараб заманаялъ, яги цо тӀаде чи вачӀараб заманаялъ гъос гъоб гьабуларо. Гьабули? Гьабуларо. А муридас гьагъаб тӀадкъараб, жинца тӀаде буссараб букӀиналъ гьагъаб жо течӀого гьабула. Нагагьанани бецӀизеги бецӀула гъосул. Гьелъ гьагъалда жаниб буго, гьагъаб кколеб буго бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамаллъун. ТечӀого гьабулеб гӀамал, даимго гьабулеб гӀамал. Элъ хварав чи, гьагъаб гӀамалги гьабун хварав чи кколев вуго бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамалги гьабун хварав чилъун. Гьениб жаниб буго рухӀ бахъиялда битӀун ккеялъе кӀудияблъунги далил-гӀаламат. Цинги гьаб жо гьабулел чагӀи какулел, гьазде гӀайибалги чӀвалел, гьазда гьабги жоца гьабуларел, гьел чагӀазда гӀакълу бугел чагӀин абизе бегьулищ? Кинан букӀунеб чагӀазда гӀакълу? ГӀакълу бугев чияс гьаб жо гьабичӀого кинан толеб?